unandjize, yapvo ni urende. E nambiye namna yendwadje, ye dziwa. Mi kandza ninwe dziwa. Yerenga madji, mi tsandza ninwe madji. Yenda djino se fumbu barini udji unlawe. Hayi. Ah, mi tsandza fumbu. Yedjilise kafu unlawe 100 kilomètres. Ngodjo kandza nihwambiye nditse. Hayi. Watukufu, sa tsiroho harimwa ye aya numéro 1. Apvasa ngamdjo harimwa e numéro 2. Apvaha nde dua e ya pvili. Fundi, ngamdjo harimwa e ya pvili. Bo fursa renge numéro 1. Ena mtape j'aime kamsa mrenge numéro 1. Bo fursa rirenge, ena mtriye j'aime yapvo kamsa mrenge numéro 1. Ye dua ya mwando msa mwelewa. Verset numéro 83. Suratul Anbiya. Ye aya yamba ukana, وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Ndo wakati mtrume Ayuba yapara Mnyezi Mungu, yamwambiya, أني مسني الضر, ukaya Mnyezi Mungu mtukufu, tsihundrwa ni tabu za mabwade zintabishao, وأنت أرحم الراحمين, na Mnyezi Mungu wende mwinyi urehemu ye ziumbe zahaho, tsi mpaka nihwambiye o wade nilo nuwo, ngodjuwe solution. Ayuba hamba ze habari izo, Mnyezi Mungu hamba harimwa ye Kur'ani, فاستجبنا له. Ritso mdjibu direct, فكشفنا ما به من ضر, rimtoleya ula wade yakana. Iwa, Ayuba kadjamba tsiwolwe ziungo. Yo nde secret lo harimwa ye dua. Ayuba kadjambiya Mungu ka pvanu tsiwolwe ziungo ziwodo. Kadjamba ngamkozo mbani. Pvanu ngamidjao. E aya hatsuamba وأيوب, mtrume Ayuba, إذ نادى ربه, wakati yaomba Mungu, أني مسني الضر, ngamina tabu zintabishao na wade. Basi, hazirantsi, ngamina wade bo Mungu. Na wende mwinyi rehema, angalo wade wo unitoleye. O basi, hadisi isa. Yapvo bo fuwa nuwe mdzadze ngena ntasiyo, baada pvo hadisi isa. Ye aya isa itiso, izo ndrongo piya isa yamba ye aya. Tsi mpaka wambe pvanu mdzadze ngena ntasiyo. Yewa. Tsotreni yebo mdza, amufanyile le dala ula he dua ya Ayuba. Hadisi isa. Amufanyile le dala ula he dua ya Ayuba. Hadisi isa. Tsi mpaka utsoka ntsi ya budo hamba pvanu woyi, ye kisti ndo mbani. Ye aya isa yamba, ye Mnyezi Mungu, ngami mna wade, wende mwinyi urehemu, ze rehema za uwonesa mndru. Hayi, nangaliye unidjule shawiri. Amba basi hadisi isa, unika Mungu. Amba Mungu nde udjuwe namna tuka udjula shawiri. Allah. Vavo Mungu asidjuwa solution. Ye ngutowo le pumba ilo. Ye ngulitsambazo lirohe. Ye ngupvo doktori yadje yalitowe. Amba Mungu nde udjuwa. Kusahambiya Mungu ka, ngamina wade, wende udjuwa. Ya ntasiyo ngiyo, nguisiso, yende udjuwa. E nguitowo, yende udjuwa. E nguniko fikira ule mbendru fulani, yende udjuwa. Kusahambiya Mungu ka, ngami mwade. Na we ulo na ze rehema zahe solution ndawe bo Mungu. Tudaza. Hadisi isa. Ewa izo nde ne solution. Kapvatsi zidji, pvanu ngamtabiho ntsulala, ngamina négresse ho itswani, ça fait mal négresse, tsidji la graisse ho itswani, isintabisha ini wakati la tête, la tête, la tête. Wala hadisi nono, pvanu nsitabiha, mimbani, nono, kapvatsi, kutsina, kutsi mpaka udjitabishe. Usambiya Mungu, aya uka ngami mwade, wende mwinyi ze rehema. Basi, wende udjuwe namna udjoka unika ono. Abo basi, usauzinika mwa. Fundi, naripveze rendzatru. Hayizo, ilo nde le dala ula mwando وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Ngotsosome aya iyo, uyirépété, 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 wambe Mnyezi Mungu nike o unono. Abo hadisi isa. Yewa, Mnyezi Mungu nike o unono. Hau wambe Mnyezi Mungu nika mdzadze wo unono. Hau Mnyezi Mungu nike mwana wo unono. Hau hadisi isa. Hau msamwelewa kamdjelewa. Bo furelewa. Okay, sarelewa. Ngarendo harimwa ye numéro 2. Mratsi djana be bo fu bwana tsaelewa. Mwelewa. Aya iyo usisoma mara nyengi, kila usoma, usivuziya. Usipuliza harimwa madjani. Au dziwa, au ndjizi, unwe, umkana baraka. Unwe. Usinwa tu. Elewa hadisi, unwe. Mndru yanwe. Ika mndru asa hano, madji yasa tsena bouteille ile, usimélange na madji uhowe. Mndru yayele. Utowe ze mbwade zilo zungoni. Ika masahiri yalawe, ika husuda zilawe, ewa usirenga madji yale, umélange na bouteille. Basi mndru atsohowa mara ngavi, nde wawe udjuwao, selo ya howa nde ulo nuwo. Ika bouteille ya madji yo usimélange mwana mpavile wo uhowe. Meso uhowe, baada meso nde udjuwa wo, eka utsohowa mara moja, au utsohowa mara mbili, utsodjo urenge madji yao, bouteille umélange na madji ya sa tsena, uhowe, uyele, maudu umélange tsena, uyele, ani ndjema, uyele deux fois, trois fois, ani wende udjuwa. Yala ya sa ye, uhentsi unwe, c'est bon, ya sa utari mwe congélateur udo hunwa, ya sa uyele, au bo fo mwandzo nifanye ndjizi, c'est bon, nde udjuwa, dziwa nwe, c'est bon, nde udjuwa. Umuhimu, kayireka huno, hurudi tsena uyele. Ye ndjema nde ka mndru ayele. Ngani mconseiller mndru arudi yayele tsena. Sababu ndri, hauka Qur'ani uyo yeleza uka Ayuba pvo yakana uwade, le dalawe namna lahadja, Mwenyezi Mungu hamba, "اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب." Ye madji yanikiwayo, hambilwa yanwe, yayele. Amwishiye ndro. Yo nde conseil nimnika wenyi. Mndru atsabe futsi ino basa, mndru narudi yayele. Mwambiya yele. Hauka ngosho Ayuba, yo nde Qur'ani. Ye Qur'ani yamba, "هذا مغتسل بارد وشراب." Yarenge madji yala, yanwe, mughtasal, yahowe, wa sharab, yarudi yanwe. Anwe, yayele. Nde namna Ayuba ye Qur'ani yamba. Hayizo, yapvo tsidjo mwambiya ne conseil, mndru atsi négligé, mndru nayele. Au renge bouteille ya madji leka usa usome, aya usome, usome, uvuziya, uvuziya, renga. Ye bouteille moja ya hunwa, bouteille moja ya udo mélanger na madji uhowe. Udo yela bo watukufu. Unike mndru ulo mwade, bo mndru ngena tension, mnike. Sha hano, nayele tsena. Ba kutsudjo uwade nguwo dje. Mkanishiha, ngapvo uwade ukoka ho mbani, ngapvo uwade ukoka pvo djuwa ri Mwezi Mungu. Msamwelewa, hayizo, ngo uno itowe uwade ulo hondani. Uho uyele itowe uwade ulo pvo djuwa ri Mwezi Mungu. Uwade dje, husuda, zidjawo uzungoni, masahiri, yandjo uzungoni. Hayizo, mndru hurudi hayele. Bo fuye mwana, renge mwana umyeze. Fanye aya iyo kange mwade umyeze. Renge aya iyo usome zindji zindji umyeze. Mdzadze ngudo kana tension yindji, msomeye aya iyo urenge umnike yado hunwa e madji yao, urudi tsena, uredje. Bo fuye, mndru katsuona ndrongo tabiho e vision, renge madji yao umnike yado yela wo uso, yado yela. Yewa, wo tasi ya djuha ya yelo uso, e madji yao. Wo masiungo ndo yalale, ya yelo uso. Ada goni unu kasiwona matso asitabiha tu vision isita, renge madji mkana baraka uyasome ye dua iyo, unike mndru mwambi do yele madji yao. Wo uso, yarenga do yelo uso. Hayelo uso, yarudi ya mélanger ya yele ne ziungo pia. Ba kutsudjo pvahanu pvwaliyo o problème. Tsi mpaka de matso, kutsudjuwa eziungo ngizo dje. Ye pvanu uwade ukantsi ndapva, waka uwade udjo udo zunguliya, eka mndru arudi tsena hayele. Naam. Fundi ngarendao harimwa e numéro 2, sa tsimwelezane numéro 1, apvasa ngarendao numéro 2, bo utsambe maudu, kapvatsi za maudu. Ze dua zo ntsanu ngazitolwa wapvasa, haya, narendza tu harimwa e numéro 2. Fundi ngaredjao oharimwa e numéro 2, bo watukufu. Numéro 2. Ye numéro 2 ndayipvi bo fundi, pveza bo fundi ye numéro 2. Ngaredjao harimwa e numéro 2. Ngapvo wadjo amba leo fundi ngesho ngena usiu, ntsina usiu. Ngapvo wadjo amba fundi ngesho leo nge nerveux, ashe ntsi nerveux. Atsidjibiwa, uka djana ndjafanya darasa, tsisiuha. Mdjo unisamihi, djana tsisiuha. Uka djana tsikangalo mpira wa Komori, namnisamihi, rende ndapva numéro 2, djana ndjafanya darasa, namnisamihi. Uka tsikangalo mpira wa Komori na Burundi, we match ya kaurwa Komori Maluzini, Komori na Burundi, ye première mi-temps, tsono Komori kwadjashinda, wagabili ye milima ya Burundi, 0 à 0, tsi nervea, tsono ka Komori ngo ma faible, kwatsushinda wagabili Burundi, tsi nervea, ye deuxième mi-temps yandisa, tsono Komori, dra, watia bidzima, watia mna mwana mdzima, Burundi djana, pvangu tsisiuha direct, pvona ona Burundi yandjilwa, tsiremwa ni ruku tsisiuha, hauka tsi nyangu. Hayizo mdjo unisamihi, pvona ona Komori washinda, wagabili Burundi, watia mwana mdzima Burundi, ntsoswa ni ruku tsisiuha, hodjuha, tsiparisa Burundi, hasashindwa, haremwa le dzima ngulilo, ngodjuo ka zililo za Burundi, izo zo na haiba, hayizo ngodjuo ndjakandza nishiliye Burundi pvo yakaulila pvo yashindwa yaremwa le bidzima, ndjadjo shinda nibakiya pvo ndo ishila Burundi pvo yalilao, hauka zililo za Burundi, izo zo na haiba, zo na ambiance, na furaha na raha, yapvo tsidjo tabiha ho kantsi yapvo ntimize match, pvangu tsisiuha ntsidjo timize match, eshele ntsidjo ishiya Burundi pvo yaremwa le bi yalilao, hauka yapvo idjo ntabishe masihu, yidjo ntriya fikira zindrwadji, yidjo ntriya harimwa hali ndrwadji, eka tsi bakate matsihisa, tsihundru Burundi wo yalilao, hauka kapvatsi zililo, zendza haiba duniani zatrendeya, ye, wo yentsi ya Burundi, eka hasa handisa ze réclamation za utowa ze sauti za he 2021. Watukufu wa Islamu wa imani, ngarendao harimwa ze habari. Pveza bo fundi. Ridjo harimwa ye dua numéro 2. Pveza bo fundi. Ngaridjo harimwa ye dua numéro 2. Pvala rika upvira hula ishele. Alhamdulillahi, mndru atsofikiri ka fundi ngena usiu ntsi na usiu ba. Alhamdulillahi, Komori djana rishindi, ye mpira waka Komori, alhamdulillahi, rishindi Burundi sha ika ndziro première mi-temps. Komori kwadjaka ushinda wagabili, waheya, harimwa yeze frontières za hentsi iyo. Sha alhamdulillahi, ho uwezo wa Mungu neze rahma zahe, rishindi ritriya mwana mdzima usiku wa djana Komori rishindi. Pvangu ntsosi-uha, ntsidjo ishiya ye zililo za Burundi, hauka idjo tabisha ye roho ndrondrondro, eka tsi she zililo za Burundi, ye zidjo ntabisha. Watukufu wa Islamu wa imani wa djamalifu. Numéro 2. Ye numéro 2 ngambao dje. Yakulu, ngurambiyo ishe ilembwe sha Mtrume. Nde mdjuhu wa Mtrume. Nde yazalwa ne mdjuhu wa Mtrume, shilembwe sha, asirambia. وعجبت لمن ابتلي بالهم والغم كيف ينسى آية. Namnadje ye mndru yadiwa, yalona problème za maesha, yalona souci, yalona hamu, ze hamu zimdjaho rohoni, ze souci zimdjaho rohoni, ngutabiho, eza ho wana, eza he hazi, eza djau pia. Ye mndru ulona hamu yahe maesha no wana ne ze tabu za mrema, yandzo ze tabu izo zilawe, ehadiwa zadje ze aya mbili zinu. Allah. Hadiwa zadje ze aya mbili zinu. Yatso uzisoma, haina wakati zaka dalaula hahe. Eze aya nda zipvi? Numéro 87 na numéro 88, Suratul Anbiya toujours. Ewa, ye sura ndiyo Suratul Anbiya. Ye solution ya mwando hula Suratul Anbiya. Suratul Anbiya ihula, rimnika ne aya 83. Nawe iyo nde page uyo, uyo kuna kautabia. Ye page iyo uyo, woko 83 nde ile ramnika. Apvasa ye solution yaheze hamu neze souci mwanadamu yalo nazo. Ze hamu, bo fundi, ze hamu zidjaya. Tsidjwandza ndiwaze mbapvi ze hamu, tsidjwandza ndiwaze. Bo fundi wana ngwatabia, tsidjwandza Mngu abuwe maesha, e mwana hundre mdrume, ze hamu zilo rohoni. Akayoke bo fundi, mwana kasipara hazi, nistabiha roho na kotsa hazi, Mungu. Roho istabiha ta maesha kasendra, hazi kasendra. Vavo, basi ye solution, verset mbili. Yamdjoka uzisoma dje bo fundi. Tulia ba muheleze namna udjoka uzisoma basi. Tulia ba mdjoka uheleze namna udjoka uzamba ba. Sha, tsihwambia ze verset, ngizo harimwa Suratul Anbiya. Numéro 87 et 88. 87 na 88. Amwandzo mriandzihe, ye aya ya worishiye. Mriandzihe aya, 87 et 88. Ye aya yambadje, na mwishileze aya nzisome, ngeni hweleze namna udjoka ufanya. E ino mdjoka ufanya hama nda yila na hanwa na yela. No. Ino kuna kauyela, kuna kahunwa. Hoi. Ino ngamfanyo, haina aya pvanu ngiyo na namna hayo udjoka ufanya. Différence. Utsudjo fikiri uka, ya hoila, ya howade, ngamdjo isoma kado zindji ne pvahe mihono, ne djipvahe ziungo djao. Neridi tsena nisome harimwa madji, nido hunwa, neridi neyela, ze mbwade zilao. Ila nde ya howade. Narelewana ila, ila ya howade, ila ngosomo, hunwe, uyele, uhowe. Auve mtru anwe, ahowe. Ila nde ya howade, ze mbwade. Sha inu kuna kahunwa. Kuna kauyela. Hai. Inu ngamfanyo dje bo fundi. Inu yaheze hamu neze souci neze problème. Neze hamu, neze souci, neze problème. Ze hamu ulo nazo, ze hamu, ze souci, neze tabu, e maesha madziro, ze problème. Kutsushinda walipve nyumba, kutsushinda lipve luwaye, kutsushinda wahundra ekolaji yahe mwana, ngotabihe maesha ngao madziro. Ani, ndizo ndrongoo ngizo ndziro. Ndehini ndrongoo zilo ndziro. Ze aya mbili zinu. Ye ngamfanyodje, ngamdjo hambia basa. Fundi yesome aya rishi, weza, ngamsomwe aya rantsi. Ye aya numéro 87 et 88. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Ndeze aya mbili izo. Il faut uzisome. Inga mzisomodje, apvasa ndakondjoka uheleza umkana baraka. Ngamredjezo ze aya nsome. وأيوب إذ، amredjezo ze aya. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Yo 87. Rendelao 88. فاستجبنا له ونجيناه من الغم. ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Fundi, rudi tsena, uredjeze ze aya. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Ngamrépéter troisième fois ili nihwambiye namna udjoka usoma, ndjo hudjo harimwa yeze aya eza raru, au ka lazima ritimize zo ntsanu, ili ndjo mwambiyani ze message za ndjiliya pvanu neze vocal, ritowe Fatiha, riziye yapvo hata maudu tsena, insha Allahu Taala. Lazima ntimize zo ntsanu, ili ridjo uziya rendzatru. Aya. Ngamredjezo ze aya. Verset numéro 87 et verset numéro 88. Soma ze aya ndrweshele bo fundi, mdru atsudjenda habuwao aya hasomo nayi na ila tsi ndiyo, ye aya yandisa, وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Fundi, aya, yenga mdjoka ufanyadje ze aya zinu? Harimwa ze hamu nilo nizo, neze soucis, neze tabu zahe maesha. Mdru katsuhundra hazi, katsuhundra mdrumme, katsuhundra djau, katsuhundra nyumba, ze hamu, ye ze hamu bo fundi mdru alo nizo, ze hamu, ze soucis, ze tabu, ye maesha. Ye mdjoka ufanya, ze aya mbili zinu, e maana yapvo randzi ngeni hwambiye namna udjoka ufanya. Mnyezi Mngu ngwelezo wa Dhannuni. Dhannuni uwo Mtrume Yunusa. Ye Kur'ani yimvumbua madzina mararu. Mtrume Yunusa ngena trois noms. Mnyezi Mngu hamba wa Dhannuni, ye hambwa Dhannuni, uwo Mtrume Yunus. Ye Kur'ani yamba itsena ukana, وإن يونس لمن المرسلين. Yunusa ye mtrume, harimwa ye mitrume. Ye Kur'ani tsena iridi vumbua Yunusa ha dzina langwao Swahibul Huti. Nde yaliwa ne mfi. Nde mwandzani wahe mfi. Swahibul Huti. Mnyezi Mngu heleza, ولا تكن كصاحب الحوت. Mtrume Yunusa rida vumbulwa ha dzina langwao Swahibul Huti. Yapvo Yunusa ngena madzina mararu. Mtrume Yunus, prophète Yunus. Asihirwa Dhannuni. Asihirwa Yunus ibnu Matta, mbaba he hambwa Matta. Ewa Mtrume Yunusa, bahe euhirwa Matta. Yunusa ibnu Matta, bahe asihirwa Matta. Yunusa ibnu Matta. Halafu tsena Kurani wambiyo kayi hambwa swahibul hut. Sarelewa. Mnyezi Mungu ngwelezo wa dha